La máquina de soldadura orbital de Tate está diseñada para entornos donde cada partícula cuenta. En la industria de semiconductores, los sistemas de gases de ultra alta pureza exigen uniones estériles, sin rebabas y con trazabilidad digital. Tate ofrece una solución segura, válida y repetible, ideal para fábricas de chips o salas blancas. Protege tu producción de la más mínima contaminación. Contáctanos ahora y mejora tu línea con soldadura orbital de nivel superior.